petak smo još jednom vidjeli da zdravstveni sistem u Somboru funkcioniše. Hvala ministru Vesiću i ministarki Grujičić što smo zajedno obišli sve pacijente i mi kao grad Sombor potrudit ćemo se da svim povređenima, zajedno i sa opštinom Odžaci i Novim Sadom, pomognemo ovim ljudima i da samim tim pokažemo i solidarnost.